Bu, kapan rabu paèdinaghi Arbu bâjân, jâ. Apa jâ Arbu adâggi' marèna manjheng, pamarè ghâllu manjheng Rebbhu marèna. Mon kèng tako' aganggu ka shalawat manjheng, Rebbhu kaadâ' rapa. Mahallul qiyam, gerjuk, juk, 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 gerjuk. Jhâ' ghulâ toman mangghi sakalè, sampè' terro, sampè' rempa'. Pas bâdâ sè tengnga bâjâna ta' èkollè. Pas binèna ngojok lakèna, "Kaka', bâjâ." Pas naè' lakèna. Sè laèn tè bâna shalawatan manjheng dâ' Kanjeng Nabi. Naè' ka attas dâ' Rebbhu bâjâ. Kapan nalar kèrèng sarongnga sèngkap. Lebur bâjâna tong-kattong. Sala bâjâna celleng. Nara ta' èkoraè sakalè bâjâna, yâ. Jhâ' ghellâ' kadruk nadhâghâ. Jhâ' ghi' ngoca'. Kok cermet satèya, yâ? Arep bujâ' la, pentong dâggi' bâna aèng kok. Oh, makè Rebbhu tempona manjheng. Arapa cè' Rebbhu adâggi' bâjâna, yâ? Jhâ' sambi manjheng, sambi maddhâi terrong bân moto dâi. Apa mè' paèntengan, yâ? Nèka urusan bân Nabi Muhammad. Mon urusan bân kèyaè bhâi ghulâ bân sampèyan ngastètè. Urusan bân ulama ghulâ bân sampèyan tako'. Padâ rèma bân Ghustè Kanjeng Nabi ghulâ bân sampèyan ènthèng padâ bân nèka para rabu. Jelas? Sè soghi amolodhân abi' 100 juta, sampèyan amolodhân abi' 50.000. Jhâ' 100 juta bân 50.000 ghâjâ' kacèk, tapè sampèyan sè abi' 50.000 andi' pèssè 100 kabbhina. Pas èpakalowar 50, kan saparo dhunnyana sè èpakalowar. Sè abi' 100 juta andi' pèssè 1 miliar, kan cuma 10 persennya yang dikorbankan. Jadi 100 juta bân 50.000, bânnya'an sè 50 karena kemampuanna ta' padâ. Mangkana jhâ' kènè' atè, mon ta' bisa èparajâ ta' osa aotang, mungkin aotang ta' osa amolodhân. Marghâna tako' ka tatangghâ pas dâgâ tang taotang, acarana marè karè otangnga, billahi tatangghâ ta' nolongè majâr ka otangnga jâ. Tèghâl sabiyasa bhâi. Pana mampu pakènè', pakènè' ta' osa parajâ, tako' ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna Bank Mekah. Dhâddhi budiyân mon karo ngoca', "Saya cinta Nabi Muhammad, saya senang dengan kelahiran Nabi Muhammad, kaulâ senneng kelahiran." Mon karo senneng, kemma buktèna? Sè ngoca' senneng, mon karo ngoca' nèka sè ta' tao. Senneng nèka kodhu bâdâ buktèna, bâdâ bi' rèng lakè' ngoca' ka rèng binè', "Oh my dear, I love you. You love me. You and me love-lover." Mon karo ngako cinta, ngoca' cinta, mon ta' ghellem ngabin, jhâ' ya parcajâ. Laki-laki menyatakan cinta itu hanya dibenarkan ketika dia mau menikahi orang yang dia cintai. Selama tidak mau menikahi, jangan percaya sama laki-laki. Semua laki-laki itu buaya. Kecuali saya. Ya, bi' kèyaè polè tako' ghânèka polè. Anu, kayak gitu, anu, kayak gitu. Punten mon sè ketok, anu, tapi mon laki-laki sè dinna' jhâ' ya parcajâ. Semua laki-laki itu buaya, kecuali saya. Saya barakai. Langsung bentuk saya ceramah, ghi. Malè teka hajat, ya. جب تم ہی یا نہیں، ہی جیون ملایا کہ تو نے کاویرا سویرا۔ Oh, coba kering budhu ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. وقال أيضا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, molodhân ka'dinto idharus surur bimaji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa sè ènyamaè molodhân? Molodhân ka'dinto mapaddhâng bhungana atè. Bhunga nèka kan bâdâ è dâlem, ngghi. Sossa nèka kan bâdâ è kanto. Sampèyan bhunga kala ètemmo jhâ' bhunga, polana bhungana sampèyan èpakalowar, pas dhâddhi mèsem. Deh. Lah, kan nèka sampèyan ètemmo jhâ' bhunga, polana ghellâ' sanèka. Bhunga nèka termasuk min af'alil qalb. Bhunga nèka lakona atè, para rabu. Dhâddhi ta' èpangghi jhâ' bhunga mon sè è atè nèka ta' èpakalowar. Padâ bân sossa. Sossa nèka è atè. Mè' ètemmo jhâ' sossa, sè è atè èpakalowar, pas dhâddhi status. Sedang gabut, guys. Dhâddhi, sossana è atè, tapè ketika èpakalowar bi' orèng pas èpangghi. Lebih-lebih pas ngupload status, "Aku lebih suka kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan." Mon la dâ' iyâ status jâ berarti sè lakè' la abinèya polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karna bhunga nèka bâdâ è atè, para rabu, maka ta' èpangghi jhâ' bhunga. Karna bhunga nèka bâdâ è atè, ta' èpangghi jhâ' bhunga, kecuali bhunga nèka èpakalowar. Jelas, èngghi? Lah, maulid ini adalah sebuah bentuk mengaplikasikan, mapaddhâng, makalowar bhunga sè bâdâ è atè, bahwa kaulâ bân ajunan bhunga kalabân rabuna Kanjeng Nabi. Mè' ètemmo jhâ' bhunga, èpadhâddhi kalakowan nèka. Dhâddhi, mon ta' èpakalowar, pas ngako engko' bhunga ka Nabi Muhammad, engko' bhunga. Iyâ, mon karo ngabâlâ, sapa sè ta' tao jhâ' jhilâ ta' atolang? Bâdâ buktèna napa bhunten? Saya cinta Nabi Muhammad. Mon karo ngako cinta, sapa sè lo' tao? Ca'èpon na'-kana' modâ mangkèn, cinta itu bukan hanya ungkapan dan kata-kata, tetapi cinta itu butuh pembuktian yang nyata. Cocok. Hah? Lah, mènta India, lah. Ma' ghellâ' sampèyan. Lè mon Banser pakerrèng. Iyâ. Lè mon Banser ghellâ' nèka bhâreng bi' Malik èkakanca sampèyan bi' Malik. Pakerrèng sampèyan, nah. Pak Ladesing. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terrossaghi lagi. Terrossaghi lagi. Dhâddhi, molod nèka sederhana, para rabu. Dhâddhi, molod nèka bânnè abâi-ghâbâi ibadah, bânnè. Molod nèka coma nampa'aghi bhunga. Sampèyan bhunga. Nabi Muhammad, sampèyan èparèngè Nabi Muhammad, Nabi Muhammad èlahèrraghi, sè lahir teppa' ka bulân mangkèn nèka lambâ' Rabiul Awal. Sampèyan bhunga èparèngè Nabi Muhammad? Terros, mon karo ngako èngghi bhunga, mon karo kalabân oca' sèra sè ta' bisa. Mangkana, bhunga nèka kalakowan è kanto parlo èpakalowar sebagai bukti. Mon karo kèng lèsan para rabu, sèra sè ta' bisa ngako. Mangkana budiyân è akhèrat lèsan nèka ta' èangghuy. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم. Pada hari itu, saya kunci culut-culut mereka. Saya kunci lisan-lisan mereka. وتكلمنا أيديهم. Dan bercerita kepada kami tangan-tangan mereka. Tangannya yang bercerita, kakinya yang menyaksikan. Kenapa kok culut ini enggak dipakai? Mon pas sampè' è akhèrat, colo' nèka ta' ègembok, mangkè malaèkat èpakala, dim, ya. Malaèkat tello keccap, sampèyan tello jus. Bhender? Iyâ, kok. Dhâddhi, budiyân mon karo ngoca', "Saya cinta Nabi Muhammad, saya senang dengan kelahiran Nabi Muhammad." Kaulâ senneng kelahiran. Mon karo senneng, kemma buktèna? Sè ngoca' senneng, mon karo ngoca' nèka sèra sè ta' tao. Senneng nèka kodhu bâdâ buktèna, bâdâ bi' rèng lakè' ngoca' ka rèng binè', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-lovean." Mon karo ngako cinta, ngoca' cinta, mon ta' ghellem ngabin, jhâ' ya parcajâ. Laki-laki menyatakan cinta itu hanya dibenarkan ketika dia mau menikahi orang yang dia cintai. Selama tidak mau menikahi, jangan percaya sama laki-laki. Semua laki-laki itu buaya. Kecuali saya. Ya, bi' kèyaè polè tako' ghellâ' bâlâ. Anu, kayak gitu, anu, kayak gitu. Punten mon sè kato, anu, tapi mon laki-laki sè dinna' jhâ' ya parcajâ. Semua laki-laki itu buaya, kecuali saya. Saya barakai. Kecuali para kiai, tako' mon kiai, anu, tako' gini, bener. Wah, itu. Dhâddhi, mè' cinta ka Nabi Muhammad, cinta ka rèng lakè', rèng lakè' ngoca' cinta ka sampèyan. Mon ta' ghellem ngabin, jhâ' parcajâ, yu. Jhâ' parcajâ. Mangkè ngoca' alebur dâ' remma, mangkè pas ngoca'a acella' sampè' akaca, kala odheng è lempetthè. Mon mellap peddhâng è mata, kèng mon meddheng bâdâ è atè. Mon ta' ghellem ngabin, jhâ' parcajâ kabâlâ, Mas. Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tetapi laki-laki yang siap membawa mahar. Pah, embiyan ngebut status, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem." Mè' ajhâr rèng kola biyasa nèko orkes kakè, yu. Apa? Aduh, jâ, bân sè adâ'-adâ' kan polè, yu. Sing tegas, Mas. Mon bân sè mèsem, ta' kanco bi' malèng rèya. Yâ, jhâ' ngèco. Oh, penasaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mangkèn bilâ carèta'aghi. Setuju? Mangkèn ta' setuju, mangkèn carèta. Arapa? India. Pola ta' osa ceramah, langsung orkes bâdâ rèma, ayo, ayo. Ayo, langsung ta' osa ceramah, ghi. Ma' lè tekka hajat, ya. जब तुम ही या नहीं, ही जीवन में लाया के तूने कवेरा सवेरा। Oh, coba kering budhong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kaulâ carèta'aghi. Dulu tradisi orang jahiliyah nèka ta' senneng ka ana' binè', ngghi. Dhâddhi, mon ana' binè' nèka jangan terlahir di orang-orang besar. Kalau orang-orang besar, tokoh masyarakat, jangan sampai punya anak perempuan. Kalau anak perempuan itu ya bagian dari tani, deh, ya, no? Nèka tradisi jahiliyah. Makanya Sayyidina Umar itu ketika sholat, setelah masuk Islam beliau, "في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله." Sayyidina Umar nèka nangis, molar. Tapè ketika ka kacèr, "Assalamu alaikum warahmatullah." Ketika ka kacèr, Sayyidina Umar aghellâ'. Mèsem tor kadhâng aghellâ'. Èparèksanè sareng sahabat sè laèn. "ما يبكيك وما يضحكك يا عمر؟" Arapa kakè mon abhâjâng kè mè' nangès, mè' aghellâ'? Apa sè manangès bân apa sè maghellâ'? Sayyidina Umar pas acarèta, "Sèngko' lambâ' ghi' ta' maso' Islam. Lambâ' ketika jahiliyah, Nabi Muhammad ghi' ta' èotos. Ana' binè' èangghep aib. Ketika tang ana' rembi' ternyata binè', tako' ètemmo bi' tatangghâ jhâ' binè', bi' ko' dhuli èngalèyaghi lobâng èbhendhem dhi'-odhi'. Karna mon sampè' ètemmo bi' tatangghâ jhâ' binè', bisa maghâghâ tang dârâjhât, sementara engko' tokoh masyarakat," ca'èpon Sayyidina Umar. Dhâddhi engko' ketika "Assalamualaikum" ngolok salam ka kanan, enga' ka tang ana' binè' sè èbhendhem dhi'-odhi', mangkana sampè' satèya engko' nangès. Mon ka kacèr ma' aghellâ', engko' jhâ' lambâ' Pangèran aghâbây dhibi' dhâri roti. Sèkot patung roti, sèkot patung sembâ bi' ko'. Lapar, èkakan. Dhâddhi sakèng hebat engko', sampè' Pangèran jhâ' abi' bânnya' lambâ' engko'. Mangkana engko' bhunga. Polana Pangèran sè palsu jhâ' bi' ko' èkakan kabbhi lambâ' engko'. Dhâddhi, ana' binè' rèng jahiliyah nèka ta' endâ' ka ana' binè'. Mangkana Al-Qur'an, "إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم." Mon bâdâ rèng rembi', jhâ' sakèng mangkèn, tarik napas, keluarkan. Kan iyâ mon rembi' kan? Terros, ajheng ka bâbâna, terros, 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 terros. Nèka ètèngghu ka adâ', lakè' napa binè'. Ketika ana' nèka binè', èghâbâlâ, "Ana' binè', Lè', ana' binè'." "ظل وجهه مسودا وهو كظيم." Mowana nèka beddheng para rabu. Sossa. Dhâddhi mon andi' ana' binè' nèka èangghep aib. Jelas? Nèka jahiliyah. Mangkana, sampè' mangkèn pengaruhnya ada, nè. Sampè' mangkèn nèka pagghun bâdâ pengaruhna ca'èpon ulama. Lambâ' sabellunna Nabi Muhammad sè lo' endâ' ka ana' binè', sampè' mangkèn pagghun bâdâ pengaruhna. Tèngghu neng kètab-kètab fikih, mon bâdâ na'-kana' lakè' kènè' ghi' ta' omor 2 taon, sè èdhâ'âr coma nyoso ka embu'ung, mon akemmè ènyamaè najis mukhaffafa, kan, ghi? Mukhaffafa nèka ca'èpon ulama, برش الماء عليه. Palèng ghâmpang nyoccè'è najis mukhaffafa nèka. Tapè najis mukhaffafa nèka coma na'-kana' lakè'. Mon na'-kana' binè' makè ghi' ta' ngakan pa-apa, mutawassito, yu. Adâ' mukhaffafana kakè. Langsung mutawassito mon binè'. Ma' langsung mutawassito mon binè'. Adâ' apa-apana. Ca'èpon sabâgiyân ulama bâdâ sè memberikan alasan, apa-napa mè' coma lakè' sè bâdâ mukhaffafa, polana lambâ' saamponna Islam nèka maso', Nabi Muhammad ampon èotos, kabiyasaan ta' endâ' ka ana' binè' nèka pagghun membekas, sehingga mon bâdâ na'-kana' lakè' Kabbhi ngembhâna, kèng mon na'-kana' binè', orèng tadâ' ghellem ngembhân. Akhèrra korang sè lakè' sè ngembhân, kemmèna na'-kana' lakè' nèka èparèngan bi' syariat, karna tantona mon na'-kana' lakè' sakejjhâ' akemmè, sakejjhâ' akemmè, akhèrra ma' lè ta' malarat bi' syariat èpaghâmpang, sehingga mon na'-kana' lakè' èpamukhaffafah. Mon binè' mè' bhunten, adâ' ngembhân. Mon sè kènè', satèya kan mon sè rajâ ngembhâna kabbhi. Sebagian ulama fikih bâdâ dhâbu sanèka. Jelas-jelas èngghi. Mon na'-kana' lakè' para rabu sè penting duwâ' nèka saratta. Nèka mukhaffafah. Kita omor 2 taon. Kita adhâ'âr kecuali susu. Mbah, makè la omor saarè, mon tengghângnga bi' duwâ'. Omor nèng saarè, kèng Sprite abi' du botol. Nèka langsung mutawassitoh. Otabâ karo nyoso. Lo' adhâ'âr ponapa karo nyoso? Kèng omor saghâmi'. Saghâmi' bulân. Saghâmi' aku di. Mon 2 taon kan 24 bulân, mon saghâmi' nèka kan lebbi 2 taon, Bu. Pon, dhâddhi dhimèn tandhâ ka ana' binè' ghi. Tandhâ ana' binè' ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyid Abdullah nèka adhâghâng ketika Nyai Aminah hamil. Adhâghâng dâlem perdagangannya Sayyid Abdullah ka'dinto para rabu sombongan. Akhirnya istirahat di Madinah di salah satu kabilah namanya Bani Najjar. Sayyid Abdullah nèka wafat. Akhirnya Nyai Aminah nèka para rabu è Mekkah nèka semma' bân Abu Lahab. Bânnè Abu Lahab? Hah? Ka Abu Lahab? Ka Abu Lahab tao nè? Oh, iyâ, bâdâ. Dhâddhi mon ko' nyebut kancana Abu Lahab, bang, dong sakalè bi' ko' marè. Iyâ, bâdâ, bâdâ ta' tao. Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Budak nèka orèng, tapè makè orèng saparo hokomma hèwan ca'èpon ulama, karna budak nèka kennèng juwâl, kennèng bellè. Ngghi. Ollèna paperrangan lambâ', dhâddhi mon moso kala, ana'na kala, bân ghâbây budak. Budak nèka bisa èjuwâl polè. Dhâddhi dhunnya budak nèka makè orèng harta, karna bisa èjuwâl, bisa mellè. Bahkan budak nèka mon binè' makè ta' èkabin ollè kapolong tèdung. Ollè, bi' majikanna ollè kapolong tèdung. Kèng mon kapolong tèdung, dhâggi' kapan ngandung, nèka dhâddhi ummul walad, kapan rembi' ana' langsung merdeka. Lha, kapan sè lakè' majikanna matè, merdeka kèya nèka. Dhâddhi, budak nèka ollè kapolong tèdung makè ta' èakad. Mangkèn kèng polana tadâ', jhâ' bâdâ ghulâ mellè makè empa'. Èpalakowa, maksodda. Ih, sebel deh. Maksodda untuk ra-kora sèttong. Dâ' iyâ, yu. Emang kamu kira aku laki-laki apa? Pon, dhâddhi andi' budak, dhâddhi budak nèka dhunnya kan, ghi? Budak nèka dhunnya, pon. Budak nèka orèng tapè dhunnya sanèka, pon. Dhâddhi, Abu Lahab, Suwaibah, sambi jâgâ Aminah, jo Aminah, jo lakèna matè, tang tarètan matè sambi jâgâ. Ghi? Bertepatan tanggal 12, harinya hari Senin, bulannya Rabiul Awal, waktunya menjelang subuh, Suwaibah nèka lapor ka Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir." Langsung tanya ka Abu Lahab, "Anaknya berubah?" Parobah maksudnya. Berubah. Lakè' apa binè'? Hah? Berubah. Iyâ, bahasa Indonesiana. Berubah. "Tuan, Nyai Aminah lahir mangkèn, lahir." Tanya'aghi bi' Abu Lahab, "Lakè' apa binè'?" Lakè' kowat. Puh, èkabâlâ lakè' ghâjâ' bhunga Abu Lahab. Aramè bhunga. Polana ta' maapes ka abâ'na. Andaikan lahir binè', sè apes Abu Lahab. Sè sial Abu Lahab. Arapa? Karna kan rèng seppo lakè' kan wafat, kan? Kan wafat. Dhâddhi, mon sampè' binè', sè todus nèka Abu Lahab. Yang sial itu Abu Lahab. Dhâddhi, panèka bâdâ lakè', Tuan. Abu Lahab nèka bhunga. Sakèng dâri bhungana, sampè' Suwaibah nèka para rabu. Sampè' Suwaibah nèka Èmardhika'aghi. Kakè mardhika. Mardhika kakè bânnè tang budhâk kakè mardhika. Kan dhunnya nèka Suhaibah nèka. Dhâddhi pèssèna, anggep pèssè ghâllu, èkorbhânnaghi, dhâddhi wis kakè mardhika. Sakèng dhâri bhungana, pas Abu Lahab nèka pas berka' ka Ka'bah, pas anyi-nyanyian sambi aghet-joghetan sambi alèng-lèng è Ka'bah, "Mongko ngènè ko'." Ayo, ghellâ', yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi Abu Lahab ka'dinto para rabu. Ente' ghâllu. Ih, sabar dikit ngapa? Dasar perempuan. Teh, gini gua kitab boleh. Nah, ini gini. Salah satunya dijelaskan dalam kitab I'anatut Thalibin. Bahwa gara-gara, perhatikan, gara-gara Abu Lahab Suwaibah èmerdhika'aghi nèka lho. Oke? Gara-gara Suwaibah dimerdekakan nèka, khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain. Abu Lahab nèka para rabu kafir, matèna matè kafir. Amolè ghi' ta' matè, la èkabâlâ jhâ' maso'a naraka kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Tapè Abu Lahab nèka polana bâkto lahèrra Nabi Muhammad toman bhunga, bahkan sakèng dhâri bhungana sampè' dhunnyana èkorbhânnaghi, Abu Lahab nèka è naraka. Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain. Setiap arè Sennèn Abu Lahab nèka sèksana èparèngan è naraka. Apa-napa sebab? Li'itqihi Suwaibah. Karena Abu Lahab ka'dinto para rabu amerdhika'aghina Abu Lahab Suwaibata, dâ' ka Suwaibah, lamma basyarathu biwaladihi sallallahu alaihi wasallam, gara-gara Suwaibah nèka alapor ka Abu Lahab, jhâ' sè lahèr nèka lakè', sakèng dhâri bhungana Abu Lahab sampè' Suwaibah sè ngèbâ kabhâr nèka èmerdhika'aghi. Nèka bi' Allah èangghep sakèng dhâri amolja'aghina Allah ka orèng sè bhunga dâ' kalahèranna Nabi Muhammad, sampè' Abu Lahab sè kafir nèka bân arè Sennèn èparèngan sèksana. Bahkan neng salah satu kètab As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto èdhâbuwaghi para rabu, bânnè coma èparèngan sèksana, tapè Abu Lahab ka'dinto kalowar aèng min baini asabi'ihi, dhâri antara cella-cella ghârighi' ka'dinto, sehingga è naraka nèka Abu Lahab sè laèn mon arè Sennèn nèka arjhâng lapar, Abu Lahab ta' arjhâng ta' lapar. Napa gara-garana? Suwaibah saamponna èmerdhika'aghi nèka abâli polè ka Siti Aminah, sampè' Nabi Muhammad sempat nyoso ka Siti Suwaibah. Dhâddhi Nabi Muhammad sebelum nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso ka Suwaibah. Ma' bisa nyoso ka Suwaibah? Gara-gara Suwaibah èmerdhika'aghi bi' Abu Lahab, ka'dinto bi' Allah èarghâi. Padahal kafir, padahal matè kafir, padahal bi' Qur'an ènyata'aghi calaka kalabân ayat tabbat. Tapè Abu Lahab bân arè Sennèn èparèngan sèksana, maka ajunan sè amolotan, padahal ajunan Islam, ajunan sèdhâna sèdhâ Islam, ajunan ta' ènyata'aghi èsèksa è naraka, pas ghi' amolotan anga-bhunga, pas dhunnyana èkorbhânnaghi untuk araja'aghi molodhâ Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' kobâtèr ajunan jhung salameddhân polè. Makè amin mon ta' amolodhâ. Amolotan ghi? Molotan ghi? Jelas-jelas ghi? Paham? Nèka bânnya' riwayat, ta'? Ada dalam kitab sè laèn nèka èdhâbuwaghi sè amimpin nèka Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas nèka termasuk tarètanna Abu Lahab. Kanjeng Nabi nèka andi' paman 12, sè maso' Islam nèka coma duwâ', Sayyidina Abbas bân Sayyidina Hamzah. Sayyidina Abbas nèka para rabu amimpè samarèna matèna Abu Lahab, è dhâlem mèmpèna pas tapangghi bân Abu Lahab. Pas ètanya'aghi bi' Sayyidina Abbas, "Dâ' remma kakè?" Èkabâlâ bi' Abu Lahab, "Engko' èsèksa bi' Allah, jhâ' engko' kafir, kèng setiap arè Sennèn sèngko' èparèngan, bahkan kalowar aèng dhâri tang ghârighi'." Para rabu, Abu Lahab sè kafir saos, Gara-gara toman bhunga dâ' kalahèranna Nabi Muhammad, dhunnyana èkorbhânnaghi sè nyama Suwaibah. Bi' Allah èarghâi kalabân cara èparèngan sèksana. Maka kaulâ bân ajunan sè amolodhân mangkèn nèka jhâ' kobâtèr, sampèyan jhung salameddhân polè. Ajunan jhung pajhârâ'ân polè. Amin. Mangkana sènga', jhâ' sampè' ta' amolodhân. Halo. Hoi. Amolodhân apa ta' amolodhân? Amolodhân, jhâ' sampè' ta' amolodhân. Masalah urusan bânnya' napa dhiddhi', urusan èparajâ bân èpakènè', tergantung kemampuan. Jhâ' ngokor ka kandhâna tatangghâ. Iyâ, mon tang molodhân nè'-kènè' èpakowa bi' tatangghâ. Eh, jhâ' ngokor kandhâna tatangghâ. Empèyan mon sè èpèkkèr kandhâna tatangghâ, makè sampè' kiamat pagghun tapegghâ. Ta' kèra cocok kabbhi mon ka tatangghâ, cocok ka ma bârâ', ta' kèra cocok ka ma tèmor, cocok ka ma lao', ta' kèra cocok ka ma dâjâ. Mangkana bi' ulama, "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sè pentèng la ajhâlân palorros sesuai syariat Islam, ta' osa kèr-pèkkèran orèng, karna biyasa orèng nèka pastè bâdâ sè senneng, pastè bâdâ sè bâji'. Ta' osa wet-ruwet upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Jelas? Jelas? Dhâddhi, mon mampu sampèyan, dhâddhi mon tanya ta' kodhu bhârâng rajâ. Kamampuan sampèyan, ca'èpon Nabi Sulaiman, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Ta' èokor dâri bhârâng napa ca'na kamampuanna orèngnga. Sè soghi amolodhân abi' 100 juta, sampèyan amolodhân abi' 50.000. Jhâ' 100 juta bân 50.000 ghâjâ' kacèk, tapè sampèyan sè abi' 50.000 andi' pèssè 100 kabbhina. Pas èpakalowar 50, kan saparo dhunnyana sè èpakalowar. Sè abi' 100 juta, andi' pèssè 1 miliar, kan cuma 10 persennya yang dikorbankan. Jadi 100 juta bân 50.000, bânnya'an sè 50, karena kamampuanna ta' padâ. Mangkana jhâ' kènè' atè, mon ta' bisa èparajâ ta' osa aotang, mungkin aotang ta' osa amolodhân. Marghâna tako' ka tatangghâ pas dâgâ tang taotang, acarana marè karè otangnga, billahi tatangghâ ta' nolongè majâr ka otangnga jâ. Tèghâl sè biyasa bhâi. Pana mampu pakènè', pakènè' ta' osa parajâ, tako' ka Sorbhâjâ, nompa' dokar, acarana rajâ, ollèna pang Mekka. Iyâ, jhâ' lakar kabbhi sè èkoca' rèya. Lakèna ngoca' cocok, kèng. Mè' ngoca' cocok lakèna. Bâ lakèna sè majâr kreditan ta' mampu bân minggu. Cocok ca'na sè lakè'. Iyâ. Mon saminggu 100, saminggu 100. Mè' tokang, bâ jhâ' ghulâ anggota. Anggota kèng ambu, yu lambu sè èkakana ta' andi', Bu. Aotang ka orèng ta' èberri'. Bâ buru bâdâ emma jhâ' ta' nemmo paotangan polè. Ta' mangkèn jhâ' lambâ' ghulâ sè èkakana tang taotang, yu. Roma ngampong. Yâ, KTP bân KK èsettor. Ta' langkong. Jhâ' ta' nemmo paotangan, yu. Ta' nemmo paburuan, tèmbhâng matè. Kèng mon sampèyan mangkèn nemmo jhâlân laèn, jhâ' nyarè bang Mekkar, nyarè bang Kertep rowa. Mon Mekkar kan jhâ' nabi jhân rajâ, dâ' iyâ, sih. Nyarè bang Kertep jhân kènè', jhân kènè', dâ' iyâ. Sè ghi' bâdâ bang Mekkar sampèyan niyat, "Ya Allah, jhâ' nemmo jhâlân ghulâ ambu ta' abâli kèya ka sè Mekkar, jhâ' sè terkep, ya Allah," dâ' iyâ. Paham? Iyâ, kok, sè pentèng la marè ngabâlâ, jhâ' mon otang 1000, majâr 11 jhâ' ta' ollè. Marè ngabâlâ, jhâ' engko' la marè, engko' la ambu la satèya. Dhâddhi sè ghi' bâdâ, sè ghi' aotang dhuli pamarè pas nyo'on ka Allah, nyarè jhâlân, mènta jhâlân laèn, ya Allah, nyarè jhâlân sè nèka lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Amolodhân, jhâ' sampè' ta' amolodhân, amolodhân. Masalah bânnya' dhiddhi', napa jhâ' kamampuan, jhâ' jhung-ngejjhungan. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, Ka', paham molodhân nèka mon è Madhurâ, ghulâ mon Pasuruan ta' onèng. Mon è Madhurâ paham molodhân èpakènè'a. Ta' bisa bi' rèya, marghâna rèya. Arè kapan lakè dâteng ka onjhângan, ro berkat dhuli èpènta, bânnè èkakana, èbitong essèna. Pas ngoca', "Rajâ'ân taon bâri', Ka'." Arapa, Lè'? Adâ' nya' lettèk, Ka'. Paghi' nyambit polè. Ngarapa apa polè larang kabbhi tapè MBG apa ta' iyâ? La dâpa' ka MBG la. Ta' dâpa' arasanna Prabowo mon dâ' iyâ. Apa? Ègerempas bâgi sè acaramah mon ibu-ibu, lè. Hah? Sè adhânte' molaè kol 5. Sè adhânte' ghulâ. Molaè kol 5. Sè nyoro adhânte', sapa? Mè' bângko sè katempo'na. Mangkèn sampè' amolè ghi' dhuhur ta' ghentor. Arapa? Jârèya jur-monjur kabbhi. Mangkèn saarè lo' kèra lesso. Pas sambi cet-pècet ngarè juwâl jhuko' ta' pajhur, wah. Cè' lèbur ngarè ngajhi dinna' pas jur-monjur kabbhi. Iyâ, no, Bapa' korna ngajhi, yu. Mon sè ceramah Kholil Yasin, kèng mon dhâggi' sè abu-dhâbu Kè Haji Mas Tangkowi, Kè Haji Mas Ali Mahrus, Tekep jhâ' majhur-majhur dâ' iyâ. Oh, pas èangka'aghi dâ' iyâ. Mèrè kan prasmanan dhi' kakè. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas. Mana ghu-lagghu mon bâdâ pangajiân polè tanya'aghi. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin. Ghi bâbântal bân sapa? Napa tèdung kabbhi. Dhâddhi sala ta' ollè èlmo mè' ètopa' ap-sa'ap lè kemorè. Cermet kok cermet dinna' itu. Anu coba bagi mancing orang itu. Hah? Ya, mboten ngerti masalah itu. Artè. Mangertè, bengkong sakalè. Bengkong lè kala-kala bi' rèng Cina rè. Ta' ngrasane mon iyâ. Amolodhân, ghi. Amolodhân. Ustaz, dân kaulâ terro amolod nèng kaulâ sè ngakana sè èkakana ka tang kaotang, Ustaz. Mon sampèyan sè èkakana ka otang, ta' osa amolodhân, yu. Mè' abherri'â ka orèng mon sè èkakan dhibi' ta' cokop. Paham? Amolodhân nè, mon bisa, jhâ' sampè' ta' amolodhân. Kèng mon ta' mampu, jhâ' samaksa sampè' aotang, yâ. Tako' ghulâ ghu ta' sempat majâr ghâlluwân sè matè. Kèng mon mampu, amolodhân. Masalah amolodhân è roma dhibi', ta' apa-apa. Ta' amolodhân è roma, èpapolong ka masjid dhâggi' malem tangghâl 12, ta' apa-apa. Sè pentèng amolodhân. Masalah carana amolodhân è roma, yâ torè. Ta' amolodhân è roma, nyombhâng ka masjid malem 12-an kan bâdâ dhâggi' ta' ghi? Cocok kan nang Madhurâ bâdâ? Yâ torè, sè pentèng amolodhân. Masalah amolodhân è roma bebas, ta' amolodhân è roma nyombhâng ka masjid. Panampèyan amolodhân è roma dhibi' ta' bisa, ta' mampu ngonjhânga orèng tekka'a ka 10. Molodhân ta' kodhu bânnya', kalèma orèng yâ torè sanèka. Ta' apa-apa, sè pentèng kèng kaulâ bân ajunan ma'lè andi' buktè. Kaulâ bân sampèyan korbhânnaghi dhunnya sè bâdâ untuk nonjhu'aghi jhâ' abâ' nèka senneng dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Èrajâ'aghi lahèrra. Ngonjhâng orèng kalèma, ta' apa-apa, pala ta' mampu lebbi dâri lèma. La ngonjhâng ponakan èpar bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Èko. Ta' bisa molodhân è roma dhibi', ka masjid malem 12-an dhâggi'. Ana' ngajhâk mantona ghibâ, "Cong, ka masjid, yu. Amolodhân ka masjid. Apa sè bâdâ sombhângaghi. Dâ-bâdâna andi' gheddhâng saarè, kabâlâ ka ana'. Ghibâ, Cong, gheddhâng saarè ka masjid. Sombhângaghi gheddhâng rè. Mangkat kala, ghibâ gheddhâng, yè. Dhâggi' molèna ngibâ samangka." Ella, jhâ' ghellâ'. Rèng dinna' rè mon ana'na 12-an pas molè ta' bângè bisa entek kopèngnga. Ta' entos. È sabellâ ollè rambutan kabbhi. Apa ghellâ' nyambu adherrâ bi' kakè? Mènta polè. Iyâ, kadhi iyâ rèng binè' dina'an ghellâ' karo mènta. Apa nyebut pas korang? Aku capek tahu. Makè sampè' aghâjâ' kèngaè, lho. Sè padâ pa' kèngaè ghulâ bânnè entar aghâjâ'. Kèng mon ta' èghâjâ', ta' èkèdingngaghi mangkèn. Ta' èkèdingngaghi, ghulâ pas ceramah. Iyâ, iyâ. Adhu bânnè roso'. Nyedda. Abâ, jhâman la, bân polè sè ngoca' tandhâ setrum, tandhi èlmo. Dhâddhi mon ta' èghâjâ', dhâddhi mon ta' èlaguin, yâ ta' èkèdingngaghi. Pas ghulâ ceramah terus. Kaulâ bân sampèyan torè amolodhâ. Karena bukti bahwa kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Iyâ, budi nyempit. Bau. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap amolodhân? Siap amolodhân? Mon mampu amolodhân è romana bâng-sèbâng, ta' mampu ta' ponapa ka masjid malem 12-an amolodhân. Siap? Ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân andi' hujjah, ma'lè andi' alasan sè akantènga dâ' ka Nabi Muhammad, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ketika dhunnya ta' afaida, ketika ana' ta' maraddhu, kecuali orèng-orèng sè dâteng ka Allah kalabân atè salamet. Mon atèna ta' salamet, Kanjeng Nabi sè ngèbâ kaulâ bân ajunan, insyaallah mon èghibâ Kanjeng Nabi pastè salamet. Kèng kaulâ matoro'a. Sè partama, ta' langkong, mon amolodhân nèka biyasana kaulâ ta' akantha è kanto. Kèng tako' teppa' è kanto, nyo'on sapora. Jhâ' nèka pangajiân kodhu bâdâ eppa' ta' ènggi? Umpama è kanto bâdâ, nyo'on sapora. Nèka kaulâ mangghi è tempat laèn, tako' capo' dâpa' ka kanto. Sè nomer sèttong, mon amolodhân, ketika pembacaan sholawat ala asyrafil anam, ketika manjheng, ta' langkong jhâ' bhârengngaghi bân monyèna mercon. Sapora, tako' è kanto ghellâ' amerconan, sapora. Jhâ' nèka pangajiân, kan kodhu bâdâ eppa'. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' apa-apa, jhâ' kobhur sampèyan, ta' kèra polong bân tang kobhur, adhu, ya, kan. Anapa mè' jhâ' bhârengngaghi mercon para rabu? Kaulâ bân ajunan manjheng. Ketika sholawat ala asyrafil anam, nèka ta'dhiman li hudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan mè' manjheng, kèng amolja'aghi rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka rabu. Mangkana sampèyan èpakon manjheng, mè' manjheng, ngormat rabuna Kanjeng Nabi. Mangkana ketika sholawat manjheng, nèka sirotta bânnè alaihi, bânnè ala Muhammad, tapè alaika. Alaika nèka ajunan, mon ngangghuy eka nèka berarti mukhatab, è kanto Nabi Muhammad. Tèkon manjheng, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, alaika." Terros ka budi, "Ma ra'ainal Isa hannat bisura illa ilaika wal ghamama wal mala sallau alaika." Alaika nèka ajunan. Sampè' sè ca' Madhurâ ngangghuy ajunan bhâsana. È ka'dinto bâdâ kompolan sabella'an sataretanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. Ajunan, kan? Mè' ajunan, è ka'dinto Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngolatè zat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Jelas, jelas, ghi? Kanjeng Nabi Muhammad nèka rabu. Kanjeng Nabi èparabu, kapan rabu pas mercon. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام. بحمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. Enjâ' ta' lettu. Yâ lettu, ayo. Ngejjhit. Nyamana mercon, yu. Masa? Dia. Bentu mercon namanya. Ta' langkong jhâ' mercon ghi. Nèka bânnè abahas masalah halal haram, tapè masalah tata krama. Ghellâ' non, mè' Kanjeng Nabi rabu è mercona, para ulama, para guru, èparabu, èpalèngghi, kapan lèngghi? Tidak. Kan kurang ajar, nya. Tata kramana apolong bân orèng molja nèka kodhu ma'as sakinah, ma'al wiqar, ma'al hudur wal khusyu'. Ojo neng-neng, jhâ' nya'-bânnya' buli, jhâ' nya'-bânnya' rammè, jhâ' nya'-bânnya' sowara. Nèka tata kramana apolong bân orèng molja. Padâ remma sè rabu Ghustè Kanjeng Nabi pas è mercon, ya, para rabu. Kaulâ bânnè anti mercon, tapè ta' langkong jhâ' pateppa' tempona manjheng. Somat sabellunna manjheng, otabâ somat samarèna manjheng. Bughi mon samarèna manjheng, parajâ ma' lè nyarèng, mon korang nyarèng, jhâ' ocol ka attas, ocol ka èrèng. Ma' lè neddhu bân takkè, cok aja. Cemmet, kok. Ini kan masalah tata krama. Paham? Sènga' sè nomer sèttong, ajunan mon andi' ana' neggu' mercon kapan molodhân kabâlâ, cong, jhâ' somat tempona manjheng. Jhâ' somat tempona manjheng. Jâgâ bi' po-seppona nèka. Po-seppo, nè toro' kajhâng sè abu-abu nè. Ayo bhârengngaghi kapan manjheng. Langsung medheghi sè pana, ma' lè khoso' jhâ' ganggu orèng. Kanjeng Nabi rabu pas è mercon, dâ' remma atèna sampèyan. Jelas? Tung nèka. Sè nomer duwâ', bâdâ biyasana pan molodhân. Terro nè biyasana pas èberri'i tandhâ, dâi. Pas èberri'i bâjân, èberri'i blanga, èberri'i gendhi, èberri'i terong, èberri'i cèntong, èberri'i sunting. Bâdâ? Iyâ, sè la kadinna adâ-adâ. È Bhângkalan kèna jârâna jâ. Kadhi napa hokomma? Bagus, gak apa-apa. Ta' napa. Karena ini kan idharus surur, nampa'aghi bhunga, kan? Kalabân sodako, bebas èyatorè. Kèng ta' langkong, jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Bu' rebbhu' bagus. Kèng èrebbhu' tempona sholawat ala asyrafil anam nèka korang ajhâr, sapora su'ul adab. Kanjeng Nabi èparabu kapan rabu paèdinaghi rebbhu' bâjân, jâ. Arapa jhâ' rebbhu' adhâghi' marèna manjheng, pamarè ghâllu manjheng rebbhu' marèna. Mon kèng tako' aganggu ka sholawat manjheng, rebbhu' kaadâ' rapa? ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام. Gurjuk, juk, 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 gurjuk. Jhâ' ghulâ toman mangghi sakalè, sampè' terro, sampè' rempa'. Pas bâdâ sè tengnga bâjâna ta' èkollè. Pas binèna ngojhuk lakèna, "Kaka', bâjâ." Pas naè' lakèna. Sè laèn tempona sholawat dân manjheng dâ' Kanjeng Nabi. Naè' ka attas dâ' rebbhu' bâjâ. Kapan nalar kèrèng sarongnga sèngkap. Lebur bâjâna tong-kattong. Sala bâjâna celleng. Nara ta' èkoraè sakalè bâjâna, yâ. Jhâ' ghellâ' kadruk dhâddhi. Jhâ' ghi' ngoca'. Kok cermet satèya, yâ? Arep bujâ' la, pentong dhâggi' bân aèng kok. Oh, pakè rebbhu' tempona manjheng. Arapa jhâ' rebbhu' adhâghi' bâjâna, yâ? Jhâ' sambi manjheng, sambi maddhâi terrong bân moto dâi. Apa mè' paèntengan, yâ? Nèka urusan bân Nabi Muhammad. Mon urusan bân kèyaè bhâi kaulâ bân sampèyan ngastètè. Urusan bân ulama kaulâ bân sampèyan tako'. Padâ rèma bân Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ bân sampèyan ènthèng padâ bân nèka para rabu. Jelas? Bu' rebbhu' èyatorè, sè pentèng jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Bu' rebbhu' bagus, kèng jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Nèka su'ul adab. Ghellâ' non para rabu, "Al-adabu fauqal ilmi." Akhlak nèka è attassa èlmo, paalèmè sampèyan. Kètab padhu trek, kèng mon ta' andi' akhlak pagghun bi' orèng ta' kèra èangghep. Betul? Paalèmè sampèyan, kèng mon ta' andi' tatakrama, ta' kèra èangghep. Makè la karo madrasah, ta' mondhuk kèng akhlakka bhâghus, orèng pas ngoca', "Mon ana' Umar jhu kèng alèm, kana'." Akhlak. Sampè' neng kitab fikih nèka, "La yakfuru bitarkil ibadah, walakin yakfuru bitarkil hurmah." Orèng nèka mon karo adhingghâl ibadah ta' kafir, kèng mon adhingghâl akhlak nèka kafir, para rabu. Orèng ta' abhâjâng è kanto, mè' ta' abhâjâng, Ka', sengka, Cong. Tapè ma'a i'tiqadi wujubiha, kèng atèna ngako jhâ' bhâjâng wajib, kèng ta' abhâjâng, mè' ta' abhâjâng, sengka, bâ' kafir, ah. Cè' ulama fikih ta' kafir, para rabu. Ta' kafir. Yang penting ma'a i'tiqadi wujubiha, kor atèna ghi' ngako jhâ' bhâjâng wajib, makè ta' abhâjâng ta' kafir. Mon matè, kobhurraghi kobhurân Islam. Kafir, bhunten. Mon ta' abhâjâng, enjâ' ta' kafir, kèng togel cèthagghâ. Rèksa nèka kèya, kan sengaja kèya. Enjâ' ta' kafir, kèng ketthok cèthagghâ marè. Apa iyâ, kèng ta' kafir, kan? Iyâ, dâ' cèthagghâ ta' nyaman, iyâ ta' nyaman, codok, iyâ. Dâ' cèthagghâ iyâ ta' odi'. Lah, dâ' cèthagghâ kan ta' odi', yu. Wah, corok, kamu pentong sekali, kok. Kok la cermet tangan, dia marghâ nang rebbu gitu. Iyâ, pakai bini, pakai. Dhâddhi orèng mon ta' abhâjâng, ma' ta' abhâjâng, Ka', sengka. Bhunten ta' kafir. Kèng mon bâdâ orèng nyakè, mè' ta' abhâjâng, Ka'? Yâ, apa jhâ' abhâjâng ta' ollè sapè, Cong. Nèka ca'èpon ulama langsung kafir, para rabu. Anapa? Tahqir. Ngènthèngngaghi dâ' syariat Allah. Nèka istihza'an. Nèka arèmèyaghi, co-ngoco ka aghâmana Allah, nèka langsung èhokomè kafir secara zahir. Jelas, jelas. Secara fikih, meskipun dhâggi' padâ kunna nahkumu bil-zawahir wallahu yatawallas sarair, secara zahir kodhu maca syahadat polè nèka. Dhâddhi para rabu, akhlak nèka kodhu makaadâ. Dhâddhi sènga' mon tempona amolodhân, jâgâ tatakrama. Polè bân sampèyan amolodhân jhân mercona jhân abu-rebbu. Bi' orèng sè ta' sokan amolodhân jhân èca'-koca'è. Padahal sè arebbu coma rèng dinna' tok, sè èca'-koca'è ka Bhângkalan mèlo kabbhi. Betul? Orèng jâgâ, molodhân nèka torè jâgâ. Dhâddhi orèng sè tadâ' ka molod ma'lè padâ ngastètè, ta' nyarè kasala'an. Jhâ' ghâbây kasala'an. Molodhân kèntara ghâjâ, kèntara bu-rebbu. Sè maca sholawat ghi' ta' marè, masjid jeruk la tadâ' sakalè bân jhâmbhu. Arebbu rebbu marè. Kaulâ ghu mungkin na'-kana' arebbu ka jhân-jhâjhân, jhâ' bherri' jhâjhân molodhân ghi' dhâgghân, bherri' dhâggi' kapan lawan apa bherri' dâ' iyâ. Ma'lè ta' mantoman. Cermet kok. Oh, Bang, jhâ' ros-terrossaghi. Jhâ' ros-terrossaghi. Mungkin è masjid biyasana pan maca sholawat manjheng èberri'i jhâjhân, pas arebbu. Taon dâteng jhâ' berri' jhâjhân polè, ma'lè ta' arebbu. Sanèka la jhâ' ros-terrossaghi. Taon bâri' polana rebbu tadâ', taon dâteng pas jhân rajâ èberri'i nyèyor, èberri'i samangka bârâ. Adâ' tal-talan è masjid, samasjid samaca sholawat. Jhâ' èghâbây in-maènan, torè jhâ' ros-terrossaghi, ma'lè ka'dinto ta' dhâddhi kabiyasaan. Mangkèn mungkin ghi' ingkar, tapè ghu-lagghu kadhâng polana dhâddhi kabiyasa, kabiyasa. Akhèr ghu-lagghu alako kalakowan ta' lebur, nèka pas normalisasi ca'èpon na'-kana' mangkèn, pas kabiyasa. Padahal bi' apolong lagi gini, lambâ' nèka rèng po-seppo nèka ghi' todus, ta' kita bahas haram todus, mangkèn yang kabiyasa pon. Padahal remma mon pas maksiat yang kabiyasa, jhâ' dengan atè ingkar bhâi, wa huwa adh'aful iman. Atè ingkar panèka iman sè palèng lemah. Mon pas alako maksiat kabbhi, pas ngoca', "Iyâ biyasa, jhâ' la satèya apolong lagi bini, iyâ la biyasa." Padahal remma jhâ'. Mangkana torè para rabu, torè kaulâ ngajhâghâ, torè amolod. Apa? Ayo, kena lah. Mantap. Mulai bagi PHP nama. Oh, oke. Mau lagi boleh. Anu, andi' ana' binè' èkamantowa bulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Anu, bâdâ nèka ternyata dari Madhurâ. Sabâdâ dâteng dhâggi' pola andi' ana' binè', ayo. Hah? Iya. Tulis 0823. Pon, paham, ghi? Jelas? Dhâddhi, akhlak pakaadâ', ghellâ' non. Rèng binè' ghâlânon, makè ta' patè raddhin, ta' patè konèng, kèng mon akhlakka beccè', senneng ta' senneng, Ka'? Lo' raddhin, kèng mon akandhâ bân sè lakè', lo' mreddheng, lo' merengot, lo' acampo alèssa. Ta' raddhin, kèng jembhâr mon akandhâ ka sè lakè', ahli mèsem. Mangkana sampèyan jiyâ, sè pentèng rèng lakè' jiyâ jembhâr sampèyan. Ca'èpon ulama, "Idza ra'aitaha sarratka," nèka salah satu sebagian ulama bâdâ dhâbuwâghi, mon akandhâ bân sè lakè' mèsem, sanèka, yu. Mangkana sampèyan molè dhâggi' mandhâr bân sè lakè' langsung. Dhâddhi sè lakè' coba ngoca', "Ghennèng bherri' dimma?" Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ta' èngghi, Ka'. Makè ta' patè raddhin, makè raddhin. Mon nyengnga'. Mon sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâmma, yu. Acarèta jhughân, nyarètaè. Acarèta jhughân. Makè rèng lakè' kan padâ kèya. Èngghi, kan? Rèng lakè' makè la ta' patè ghântheng, ca'na sampèyan, ta' apa-apa. Sè lakè' nèka makè ta' patè ghântheng, sè pentèng sopan. Kurang sakalè, bi' ko'. Ma' ro-moro dâpa' ka soghi, jhâ' pakandhâ akhlak bhâghellâ, yu. La haula wala quwwata illa billah. Lha, ko' sakandhâ akhlak. Sopan. Soghi. Oh, dhâddhi makè ta' patè ghântheng, sè pentèng soghi. Sip. Dhâddhi ta' apa-apa makè sè lakè' sè alako taghâbung, sè pentèng ollè pès. Nyaman, yâ. Ta' apa-apa makè sè lakè' taghâ sèkon eddhâl tengnga'na, sè pentèng dhâddhi. Ta' apa-apa makè sè lakè' ta' lè-molè ghân 3 arè, sè pentèng sebelum berangkat adina. Ta' apa-apa makè sè lakè' ta' lè-molè ghân 4 taon di Malaysia, korban bulân akèrèman. Dhâddhi aslina lakè nèka ta' patè pentèng, sè pentèng. Penting, ya? Mè' ontong ta' abinè dâ' enna' ko'. Jhâ' nongè paghâdhi ka BMT. Oh, dhâddhi lakè ta' patè pentèng, sè pentèng. Mè' ta' ngobu tuyul bhâi. La sajjhâm, yu. Korang mon jhâm polè. Tambaè, tambaè. Ya, insaf kok. Aku sekarang anak baik-baik. Ya. Pon, madhâna, sènga'. Nomer sèttong, ta' langkong, jhâ' somèddhi. Nomer duwâ', bu-rebbhu, jhâ' tèmbhâna man. Nomer tello', sapora. Bâdâ polè, ketika maulid rumahan, kapan manjheng biyasana pas èbhârengngaghi nasè', nasè' èpakalowar èsèlèr. Halul kèya, langsung pakalowar pas èsèlèr. Adâ sè maca sholawat, makè maca sholawat, ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ. Ya Nabi, salam alaika. Kènè' bâjâlân jhuko'. Ya Rasul, salam alaika. Tepa' ka sè rajâ pas èbâidhâng dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, sènga' dhân kaulâ matoro'a. Nomer sèttong, jhâ' somèddhi mercon. Nomer duwâ', jhâ' rebbhuwân. Nomer tello', nasè' jhâ' pakalowar tèmbhâna sholawat. Mungkin karena kodhu kalowar tèmbhâna sholawat, Jhâ' aghânggu orèng sè maca shalawat. Panitia maso' ka dâlem jhâr-jhâr sabâ. Ta' osa ganggu ka orèng sè maca shalawat. Sè nomer empa', ta' langkong. Mon maca shalawat, laguna kodhu ngangghuy lagu shalawat. Karna shalawat nèka bâdâ lahjana, bâdâ tarèkanna shalawat nèka. Dhâddhi jhâ' ngangghuy lagu bân-sarombân. Mon laguna shalawat nèka ngangghuy lagu laèn, orèng bânnè enga' ka Nabi Muhammad, enga' ka sè alagu jâ. Ya Nabi salamun salamun alaika, teng teng. Orèng jâ bânnè enga' ka Nabi Muhammad, enga' ka Ayu Ting Ting, yu. Coba mon laguna shalawat, pakai lagu shalawat. Laisa azka minka as-salah qattu ya jaddal Husaini. Fa alaika Allahu shalla daiman tulad duhuri. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya waliyal hasanati, ya rafi'ad darajati. Laèn ka atèna, ghi? Bân ghi buru sè adâ'ân, ro? Pon. Sènga', torè amolodhân, masalah mampu rajhekkèna napa ca'na sampèyan. Kèng ta' langkong jâgâ tatakrama, karna kaulâ bân sampèyan nèka amolja'aghi orèng sè bi' Allah ènyata'aghi neng Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Sè bi' Allah èalem ghârâ-ghârâ akhlakka. Padahal Nabi Muhammad nèka palèng ghântheng, tapè sè terkenal nèka akhlakka. Apa-napa, sakèng dhâri pentingnga akhlak bân sakèng dhâri bhâghussa akhlakka Nabi Muhammad. Mon acarèta tentang Nabi Muhammad, para rabu, mè' sajjhâm 2 jhâm, makè samalem, makè 2 malem, makè sabulân, ta' kèra marè. Sè penting sè acarèta orèng andi' èlmo, kaulâ ta' andi' èlmo. Kaulâ nèng-onèngaghi karo nyanyi nèka, pon. Enjâ' nyanyina marè, enjâ'. Tandhâ kalanja. Tandhâ kalakal dengdinna la toro'. Ta' iyâ jhâng polè, merga ta' nyanyi la jâ ka'iyâ, kok. Enjâ'.